Madam, misie, bonswar e mersi ou pe swiv nou zournal. Anou al get bann tit. Azordi se Divali, ant lafwa ek respe pou lanvironnman, se enn selebrasion inportan pou kominote indou, mem bann seki lwin avek zot fami, inn alim enn lalanp devan zot laport. Lopital Brown Sequard ena plis ki 300 pasian stab ki viv laba. Depi 2023, ena enn program pou ed zot al dan bann fwaye. Deor kat voler ki'nn kokin bann bizou dan mize Louvre dan Paris ankor pe vang-vang, enn swasantenn anketer inn mobilize pou atrap zot. Zot zenn, intelizan ek determine, zot inn rekonpanse par pri L'Oréal UNESCO for Women in Science ek enn piblikasion dan Royal Society of Chemistry. Laetitia Huet ek Lakshmi Seejaun inkarn lexselans ek lavenir lasians morisienn. Azordi, lemond pe selebre Divali, fet lalimier, enn zourne ki ritme avek bann lapriyer, alim bann lalanp ek bann iliminasion ek partaz bann gato. Bann detay avek Chatendra Sitia. An sa zour Divali la, lafami Moutoussamy finn koumans lazourne la par enn lapriyer dedie a Lakshmi, dees lalimier ek prosperite. Kot bann Tamil, bann selebrasion koumanse depi gramatin. Dapre le Ramayana, e Ram, letan li sorti dan Lanka, li pran Sita pou retourn a Ayodhya. Sete le matin, an prinsip, ki li pas par sid de Lind, avan ki li diriz ver le nor. Alim lalanp sinboliz sakrifis, enn zefor neseser pou ki lalimier triyonf lor lobskirite. Sa lalanp la, lalimier, li reprezant Mahalakshmi. E anfet, nou alim li, nou akeyir Mahalakshmi dan nou lavi, dan nou lakaz. Se sa mem, mo panse, ki main kiksoz ki nou bizin dan nou lavi. Bhavam Bhavani Sahitam Namami. Kot bann Parmasi, lazourne la finn koumans par lapriyer avan ki pas dan lakwizinn pou prepar bann gato tradisionel kouma inkontournab gato patat. Antie lafami finn partisipe. Bann lames finn plase dan bann lalanp an later, bann diyaz ki pou alime kan lanwit pou tonbe. Enn lalimier exteryer, wi, me osi interyer. Inportan, se pa zis alim lalimier andeor, fer zoli deor. Donk, mesaz ki ena, se sa lalimier interyer ki nou ena dan nou la, se sa ki nou bizin alim li. Donk, kot nou alim lalimier, kot nou ekler nou leker, nou ekler nou lespri, kot nou kapav pans bien ek nou fer bon kiksoz. Linportans lalimier ek pirte ki li inkarne al odela fet la, transandan bann rit e krwayans. Lalimier, se ki li reprezante? Lakonesans, lasazes, konpasion, lespwar. E dayer, kan nou pe koz Deepavali, se enn fet kot nou selebre enn zanr de sakrifis an limem. Ou trouv enn lames ki bizin sakrifie li pou kapav donn nou lekleraz. Parey kouma enn bouzi, li bizin sakrifie so lasir pou li kapav donn nou lekleraz. Li ena diferan dimansion. E mo donn ou enn lexanp, deza, dan lakristianite, deza, Zezi Kris deza ti met li kom lalimier dimond. Kan nou pe koz Islam, nou ti pe koz konsep Nour, Nour se gid divinn. E deza, ou pou trouve sak enn lafwa ki nou kone, lalimier ena enn plas extrememan inportan dan tou sa bann lafwa la. Enn fet ki pa rezim donk a bann iliminasion, me ki invit a enn vwayaz interyer, a laresers lalimier kasiet dan sakenn dant nou. Happy Diwali! Zot sorti Uttar Pradesh ek zot travay dan lizinn Tropic Knits. Azordi, se enn konze piblik e zot bien lwin de zot fami, me zot inn alim enn lalanp devan zot laport. Se biensir bann travayer etranze ki dan Moris. Candy Mangra ti al zwenn zot. Se premie Divali Prem lwin ar so fami ki'nn res dan Lenn. Li'nn ariv Moris, inn gagn 15 zour ek li pe prepar li pou fer fet de lalimier avek so bann kolokater. Mem si nou lwin avek nou bann lafami, nou esey selebre avek mem ferver ant bann kamarad. Se mo premie fet Divali isi, patron finn donn nou gato ek nou finn osi prepar bann gato isi sir plas. मैं सबको नमस्ते, हैप्पी दिवाली बोल रहा हूँ। kouma Krupa Shankar, ki inn instal li dan Moris depi 2004, ki pou servi WhatsApp pou kapav koz ek viv lanbians dan so vilaz d'Uttar Pradesh ek koz sirtou ek so bann zanfan. मैं यहाँ पे लगभग 21 साल से हूँ। Mo isi depi 21 an. Mo selebre sa fet la avek mo bann kamarad. Dan Lenn li diferan. Lakaz, nou prepar bann gato, zot tou met linz nef, e mo ti a kontan mo fami avek mwa azordi. Mo'nn finn telefonn zot de fwa depi gramatin, mo'nn finn koz avek mo bann zanfan, mo papa, mo mama, mo ser ek mo bann frer. Dan enn ti moman soley pou al kouse, sa bann zom la pe prepar zot dan zot dortwar. Azordi aswar, zot tou pou met zot lor zot 31 pou akeyir lalimier ek partaz gato. Mohamed Amar, li, li mizilman, me sa fet la, se inpe so fet osi. 2009 से हम लोग साथ Nou viv isi depi 2009. Krupa se mo kamarad, nou selebre Divali ek Eid ansam. Lwin de zot fami, leker an fet, sa bann zom la pe retrouv inpe kot zot isi. Parski isi kouma laba, Divali se enn fet partaz ek lespwar. Plis ki 300 dimoun ki ena ant 11 ek 84 an pe viv dan lopital Brown Sequard dan Beau Bassin depi 2023. Minister Lasante ek National Social Inclusion Foundation inn etabli enn kolaborasion pou permet a bann ki ena plis ki 60 an pou kit sa lopital la ek pou al dan bann fwaye dakey. Enn swasantenn dimoun inn efektivman bouze. Valérie Kali. Kan kamera koumans tourne, personn pa les li distrer. Sakenn konsantre lor so aktivite, nanye pa kapav pertirb sa silans la. Zot koze, me selman parfwa bann pasian, sirtou sikiatri, zot kontan sa isolated la. Kar wi, se bann pasian ki soufer de bann maladi mantal. Bann pasian ki finn vinn resevwar bann swin a enn moman presi zot lavi, me ki finalman retrouv zot viv ant mir Brown Sequard Mental Health Care Centre. Alor, pou mintenir enn sanblan koneksion avek lexteryer, ena art-terapi. Premie dabor, toulezour kouma zot vini, nou fer enn reality orientation. Savedir boukou pasian parfwa zot pa kone ki dat, ki zour. Sa se basic koumsi nou travay lor la. Apre, ki period nou ete, ki aktivite. La nou pou selebre Divali. Nou koumans met zot dan, zot koumans prepare, fer bann ti diya, fer bann preparasion, dekorasion pou zot kone. Mem ena fwa nou fer bann cooking session ki nou fer bann la involve pou partaz, pou kone koumsi, pou keep in touch with the outside world. Parey kouma sa group la, 352 dimoun, zom, fam, adolesan, ki ena ant 11 e 84 an, okip chronic ward. Zot la depi 5 an, 39 an, 59 an. Bann fami mem, li demann nou enn request pou fer plasman, parski zot pa kapav bien donn sa lankadreman la, ena bann mankman dan le tretman, pa pe kapav atenn bann appointment, tousala. Donk, se lafami ki fer le request pou le long stay? Le dosie refere avek le medsin chez nous, dans le medical social service. Nou, nou pa kapav inpoz kwa ke se swa sur la desizion de lafami, se lafami ki desid. Sou tretman, pou laplipar stab, zot neanmwin klwazone isi, dan 16 lasal ki finn ouver dan ansien batiman lopital. Li vinn kouma zot lakaz mem. E isi, etandone enn lopital spesialize, li bien adapte pou take care sa bann kalite pasian la. Eski zot konsian dife ki zot dan enn lopital? Biensir, ou kone, mintnan avek bann nouvo medikaman ki nou ena, zot kapav ariv enn nivo ase kot zot kapav konpran ki pe ariv zot. Dan lepase, li pa ti leka, kot pa ti ena tro boukou bann bon medikaman sikiatri, me avek evolision, zot vinn preske kouma normal mem. Akonpagne o kotidien par enn personel dedie, bann long stay patients, kouma apel zot, fini par trouv isi enn routinn ki rasir zot, ki trankiliz zot. Zot fini abitie avek sertenn routinn de toulezour. Defwa, kan ou kas sa sertenn routinn la, sa kapav aport enn dezekilib dan zot mantal. Lerla zot irite, zot pa kontan, swa zot fay, swa zot koumans plere. Par exanp, si arive mo tarde enn dizenn ou enn kinzenn de minit, mo pa ankor donn medikaman. Sister, se ler medikaman, sister. Ler medikaman, kel ler ou pou donn medikaman? Depi zwiye 2023, li toutfwa posib pou fer transfer bann ki ena plis ki 60 an ver bann fwaye dakey piblik ou prive. enn lakor ant Minister Lasante ek National Social Inclusion Foundation amenn a sa letap la. Enn pa deor ki depann lor sertenn kondision medikal ek familial e ki sirtou prepare alavans. Se pa neseserman akoz lontan zot dan Brown Sequard ki pena lot plas pou zot ale. Ena lot plas ki kapav resevwar zot ek nou koumans explik zot kouma bann lezot plas la fonksione, ki similarite ena, ki diferans ena, kouma zot kapav retrouv zot pli bien de lot kote. Si 64 pasian institisionalize, term ki anplwaye isi pou dekrir zot, finn kapav adapte zot a lavi an mezon de retret, 10 finn prefer retourn ant sa bann mir la. E zot fer parti bann nouvo zenerasion siantifik morisienn, Laetitia Huet ek Lakshmi Seejaun inn gagn zot doktora. Laetitia Huet inn osi gagn pri Fondasion L'Oréal ek l'UNESCO, de zenn ki ena mem pasion, fer bann resers dan medsinn gras a linovasion. Anisha Madaya. Dan laboratwar Centre for Biomedical and Biomaterials Research, Liniversite Moris, Laetitia Huet inn fer resers lor enn maladi ki dimoun pa tro kone, me ki grav e apel leishmaniose. Linn fabrik enn patch medikal abaz bann biomaterio e linn teste lor bann esantiyon ki linn gagne avek bann pasian morisien. Leishmaniose, se enn maladi ki afekte ou lapo. Donk, se enn parazit ki rant dan ou sistem iminiter e fer bann ple ki pa geri. Donk, se enn maladi ki pou pran plis lanpler de nos jours akoz ena resofman klimatik. Donk, se enn pansman ki ena bann propriete aktif. Premierman, nou fer li abaz de bagas de kann a sik. Li 100% made in Mauritius. Donk, bann rezilta ase pozitif. Dan mem laboratwar, Lakshmi Seejaun inn explor enn lot domenn. Linn servi lintelizans artifisiel pou kapav amelior e konpran rezenerasion bann tisi imin. Avan nou come up avek the right wound patch, li demann boukou de trial and error dan laboratwar. E dikou, le fait de intégrer machine learning ladan, li permet de prédire directement quels seront les modèles les plus optimales. Deryer parkour sa de zenn la, ena osi zot profeser Archana Bauloch-Simon. A sak fwa ki mo anvi razout enn nouvo tem de resers dan legroup, mo panse ki li inportan pou Moris e larezion, me mo rekrit enn dimoun avek le konpetans de baz e apre nou pou form sa dimoun la. Se koumsa ki zot inn rezwenn zot o group. Mintnan, zot kapav train bann fitir zenerasion. Se sa le bi. On est en milieu insulaire, on est lor enn lil, donk, bien sir, problem ki ena dan bann lezot kontinan, li pa pou parey ki a Moris. Donk, à nous maintenant, en tant que cette génération de scientifiques, de trouver les solutions adéquates aux problèmes qu'on a actuellement à Maurice. Zefor sa de dokter la inn rekonpanse. Laetitia Huet inn gagn pri L'Oréal UNESCO for Women in Science pou Lafrik sibsaharienn, ek Lakshmi Seejaun, so travay inn pibliye dan revi Royal Society of Chemistry. Attorney General Gavin Glover pe denons enn tweet depite britanik Nigel Farage lor bann Chagos, alor ki Diego Garcia Military Base and British Indian Ocean Territory Bill li inskri lor komite sa lindi la devan Lasam de Kominn. Gavin Glover inn kalifie sa bann alegasion la ki evok bann negosiasion avek Lasinn kouma bann foste grosier. E dan enn antretien ki linn akorde a Megan Ponnampanaeken, Attorney General inn dir ki bann diskision inn prevwar avek laparti morisienn dan 2 zour. Wi, nou finn pran konesans yer swar e se matin d'un tweet de Monsieur Nigel Farage sur la plateforme X, dan lekel li finn fer bann alegasion enn tipe komik. Me si se te pa serye, nou ti a tret li selman de komik, me li tre serye, li tre grav, parski malerezman, li pe indwir tou dimoun an erer kan li dir, par exanp, ki nou pei, nou pe fer bann negosiasion avek Lasinn pou ki nou lwe Peros Banhos avek Lasinn. C'est une fausseté grossière. E klerman, se enn gimmick politik ki Nigel Farage pe itilize pou fer dimoun per dan la Grande Bretagne konsernan sa trete ki nou finn signe avek la Grande Bretagne pou larsipel de Chagos. Donk, nou kone ke le bill est en troisième reading aujourd'hui. Se enn letap inportan ki pe fransi avan ki al dan House of Lords, se sa? Third reading, se aujourd'hui, lundi le 20. E par laswit, nou pou ena ankor bann pourparle avek bann Britanik le 22, virtielman. E donk, wi, ce sont les étapes du Parlement britannique ki pe ale enn deryer lot. Li boukou pli konplike ki nou sistem a Moris. E donk, wi, se osi enn etap inportan. Ou finn koz de bann diskision virtiel ki pou ena le 22 avek laparti britanik. Eski nou kapav konn an gro latener enn tipe de sa bann diskision la? Alor, ki nou pe ale exakteman la? Be, nou bizin met an plas bann protokol pou kouma nou pou zer lasitiasion apre ki le trete viendra en vigueur après le Royal Assent, qui, nous l'espérons, se fera début l'année prochaine. Par exemple, le flux migratoire, se ti ena bann illegal immigrants ki ariv lor Diego Garcia, ki sou kontrol bann Britanik, dapre lakor. Me Diego Garcia, sa fait partie de l'île Maurice. Nous sommes souverains sur Diego Garcia. E donk, nou bizin pran, evidaman, nou bann responsabilite vizavi bann illegal immigrants. Donk, kouma sa va se fer kan bann la pou arive, si se bann dimoun, bann vre illegal immigrants, si se bann dimoun ki sinpleman bato inn vir anba lao dan lamer e bann Britanik inn ramas zot, tousala, nou pou diskite pou kone kouma nou kapav fer. E osi, ena enn problem ki nou bizin rezoud, se lasekirite maritim dan lazonn ekonomik de l'île Maurice, otour de larchipel des Chagos. E sa osi, nou bizin kone kouma nou pou fer li, avek ki led nou pou fer li e kouma sa kapav rant dan bann provizion di trete avek Lagrann-Bretagne. E dan bann nouvel deor, yer ti ena enn vol dan plin lizour dan mize Louvre dan sant Paris. Enn swasantenn bann anketer lapolis inn mobilize pou kapav atrap sa kat voler ki'nn fer sa la. Zot inn kokin wit zwayo de la Couronne de France. Mize la ti res ferme azordi. Cynthia Moutou. Enn kours kont lamont pou intersepte bann bizou ki finn kokin avan ki zot kit teritwar franse. Sa vol ki finn fer an plin zour la dan pli gran mize dimond pe relans deba lor sekirite bann mize franse. You know, you think in the Louvre of all places, don't they have, like, the best security on the planet? So it's crazy. C'est triste parce qu'il s'agit de quelque chose de valeur, de valeur sentimentale, de valeur, c'est riche. Bon, c'est quelque chose de très important pour tout le monde, pour les Français, bien sûr, bien entendu, bien sûr, mais pour tout le monde, je pense. Wit bizou ki finn kokin la, zot ena enn valer inestimab selon bann otorite. Parmi, ena diadem Eugénie avek preski 2000 diaman, kolie parir safir Marie-Amélie, dernie larenn Lafrans, ek Hortense de Beauharnais, mama Napoléon III. Enn kolie avek wit safir ek 631 diaman. Kouronn Inperatris Eugénie, lepouz Napoléon III, ki ena plis ki 1300 diaman ek 56 emerod, ki ti fer parti bann bizou ki ti kokin, finn retrouve pre kot mize parizien, me li finn andomaze. Dapre bann otorite, li pou ase difisil pou vann bann bizou ki finn kokin la dan zot leta. Bann anketer pe per ki demont zot an tibout tibout ek vann zot separeman. Nou fer enn pwin lor nouvel leta aster la. Selon stasion Meteo Moris, enn kouran der leze modere pe sirkil lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena bon letan azordi aswar. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 18 degre lor bann oter ek ant 20 ek 22 degre lor litoral. Bann niaz depi sekter est pou afekte nou letan demin. Tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 24 degre lor plato santral e ant 26 ek 29 degre dan bann rezion kotier. Divan pou soufle depi les lor anviron 20 kilomet er. Lamer pou for odela bann resif avek bann laoul depi sidwes lor 2 met 50. Bann sorti an otmer, li dekonseye ek bann lagon lesid osi. Informasion siplemanter, a 16 er, tanpet tropikal modere Chenge ti santre anviron 1125 kilomet a lest nor-est Agalega, swa otour pwin 9,1 degre sid an latitid ek 66,9 degre est an longitid. Li pe deplas ver lwes lor anviron 15 kilomet er. Mare ot demin 0 er 28 ek 12 er 28, mare bas 18 er 38 ek demin 6 er 26. Soley pou leve demin a 5 er 35. Nou finn ariv lafin sa zournal la. Mersi ou'nn finn swiv li. Bonn sware lor bann chaîne MBC e Happy Divali.